Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, ini cara kami ikhtiar untuk kesembuhan demam, batuk pilek, Zinadin. Nah, malam ini karena beberapa hari kemarin kan pakai bantu sinar matahari, berhubung hujan terus nih. Jadi saya langsung pakai ikhtiarnya ditempel aja. Sebaiknya ini ditempelnya ke dalam ya, langsung tempel ke kulit. Tadi dicoba jam berapa, Ceh? Jam 7 malam ya. Jam 7 malam sampai jam 8 ya. Jam 8 berarti 1 jam. Dan hasilnya ini ditempel di punggung. Hasilnya ini keringat semua nih teman-teman. Di bioglasnya dan Zi ngerasa panas. Nah, sebelum ditempel ke punggung, tadi coba ditempelin ke dada juga. Caranya begini ya, kurang lebih ya teman-teman. Tempelnya kayak gini ya teman-teman di dadanya. Terus tadi tempelnya setelah maghrib ya, jam 6:30 sampai jam 7, cuma 30 menit sih kalau sampai 7:30. Jadi 1 jam 1 jam. Alhamdulillah Zi ngerasa panas, terus keringetan. Nah, sekarang giliran Nadine, ikhtiar batuk pileknya pakai bioglas. Semoga Allah meridhoi kesembuhan untuk Zina Nadine dan sehat-sehat selalu untuk kita semua. Alhamdulillahirabbil alamin.